Se baengh orn nyei bieqc aanx fai njiec aanx fai, se hnangv haaix yaac baac, se ih hnoi mbuo aengx duqv taux naaiv daaih weic ceng Tin-Hungh. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Wuov, gunv hnangv nor mv baac se buatc mbuo mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo bieqc norm siang-hnyangx. Se siang-hnyangx mbuo nyungc-nyungc siang nyei oc. Nyungc-nyungc mbuo haiz duqv deix siang deix nyungc-nyungc baav. Yie hnamv daaih maaih mienh muoz-doic duqv nyungc baav siang nyei. Yie duqv deix siang-lui. Mv deix lui naaiv siang-lui, ih hnyangx duqv daaih nyei lui. Naaiv benx zingh nyeic, ziouc domh yaangh mbuo maaiz mv deix siang-lui bun yie. Yie duqv deix siang-lui, yie duqv gorngv mbuo duqv haaix nyungc, yie hnamv daaih mbuo yietc dauh duqv deix, maaih deix fu'jueiv bun, ga'hlen mienh bun, deix duqv deix siang nyei. Mbuo haih duqv siang nor, mbuo ziouc lorqc kuqv loz nyei oc, loz nyei maaih deix loz nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, maaih deix loz nyei sic yiem mbuo nyei hnyouv. Jiex daaih lauh haic aqv, maaih mbuo yaac mv haih la'kuqv yiem mbuo nyei hnyouv, haaix zanc yaac zaangh jienv, haaix zanc yaac zaangh jienv yiem mbuo jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz mv haih la'kuqv nyungc. Liuz nor, mbuo zuqc la'kuqv, mbuo zuqc la'kuqv taux loz nyei, hnangv loz-hnyangx wuov deix aqv, nyei waaic nyei dongh wuov deix mbuo gamh nziex nyei baengc tongx, hnangv ba'hoi mbuo gorngv jiex daaih gamh nziex nyei baengc tongx, nyei youh nzauh nyei naanc zingh, maaih ziex nyungc yiem loz-hnyangx jiex daaih deix naaiv mbuo la'kuqv. Mbuo funx jienv mingh wuov ndaangc, bieqc wuov ndaangc nyei siang-hnyangx mbuo duqv longx nyei oc. Ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv taux mbuo heuc mv duqv, Janx-Laauv waac ninh gorngv heuc mv duqv ziemx jienv oc, jom, duqv ziemx jienv yiem wuov nyei loz-hnyangx nyei naanc zingh nyei gu'nyuoz. Mbuo yiem naanc zingh nyei gu'nyuoz biaux cuotv daaih, bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh gorngv weic zuqc mbuo maiv la'kuqv waaic nyei sic nor, waaic mv deix sic naaiv zoux bun mbuo ndortv jienv njiec, mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei norm dorngx nor, maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux dongh loz nyei jauv naaic. Loz nyei jauv naaic jiex daaih naaic mv maaih, maaih deix naaic mv maaih longx bun mbuo. Dongh mv deix waaic nyei sic, loz nyei jauv naaic zoux bun mbuo naaic haiz aiv jienv njiec, haiz nduov ndortv jienv njiec, haiz zoux haaix nyungc yaac haiz jangx mv maaih haaix nyungc nduov eix leiz nor naaic. Aeqv, mbuo zuqc la'kuqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo la'kuqv loz nyei, dongh waaic nyei, dongh mv benx nyei, zoux bun mbuo ndortv mv deix naaiv, mbuo la'kuqv mingh. Aeqv, mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo zipv siang nyei wuov deix faaux daaih naaic, mbuo aengx benx siang-mienh, aengx yiem Tin-Hungh nza'hmien aengx henv faaux yietc kang. Naaiv maaih eix leiz bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei. Ninh gorngv taux da'yietv joux waac ninh gorngv oix zuqc la'kuqv taux loz-hnyangx, loz-waaic nyei sic. Loz-hnyangx taux loz-waaic nyei sic oc, mbuo mienh muoz-doic, ba'hnyangx naaic, mbuo norm deic-bung naaiv waaic nyei sic ba'hnyangx yietc hnyangx, dongh deix baengc tongx nyei naanc zingh, bun mbuo maaih ndortv gong, yaac maaih daaix baengc, yaac maaih ziex nyungc youh nzauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Dongh deix jauv nor mbuo zuqc la'kuqv, mienh muoz-doic. Mbuo la'kuqv mingh, mbuo hnamv jienv mingh wuov ndaangc, hnamv jienv mingh wuov ndaangc bun ninh duqv longx nyei bieqc daaih. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mangc zinh ndaangc I^saa^yaa gorngv taux nyei waac, ninh gorngv maiv dungx, ninh gorngv hnamv taux waaic nyei sic caux waaic nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zanc-zanc lorz waaic nyei sic naaiv, daaih nzamc lorz waaic nyei sic, daaih gorngv lorz waaic nyei sic daaih jangx, mbuo ngaanv mingh wuov ndaangc, mienh muoz-doic, mbuo ngaanv mingh wuov ndaangc duqv longx nyei jauv naaic, mbuo yietc liuz hnangv loz nor. Hnangv liuz nor mbuo zuqc la'kuqv deix mingh, mbuo nzaaux siang nyei daaih gorngv mingh wuov ndaangc nyei jauv nor, mbuo gunv meih zoux saeng-eix meih yaac haih zoux duqv mingh. Meih taux cien-ceqv muoz-doic mbuo yaac haih mingh duqv longx nyei wuov ndaangc. Gunv meih zoux haaix nyungc yaac wangc ziangx nyei, mv baac se gorngv meih kungx yiem jienv loz nyei jauv hnangv, liuz nor mbuo zoux haaix nyungc yaac haiz mv wangc, yaac haiz mv baengh orn yietc deix. Yiem mbuo mangc I^saa^yaa ninh gorngv taux yiem naaiv 43 zaang 18 yiemc, mv yiemc Ging-Sou mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux yiem naaiv. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzauh loz-hnoi nyei jauv oc. Naaiv maaih i joux waac yiem naaiv longx nyei, mbuo mienh muoz-doic, I^saa^yaa Sou. Maiv dungx jangx taux loz-hnyangx nyei jauv. Maiv duqv jangx taux loz-hnyangx nyei sic. O, maaih i nyungc oc, mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv, ninh gorngv, jiex daaih nyei sic naaic mbuo jangx lamh longc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo maiv haih daaux sin naaiv mingh zoux nzunc, maiv haih daaux sin naaiv mingh liuc leiz nzunc, meih maiv haih daaux sin mingh aengx henv nzunc. Mbuo mingh wuov ndaangc, mbuo haih mingh wuov ndaangc, mbuo haih longx, haih duqv longx se weic mbuo mingh wuov ndaangc nyei jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, ba'hnoi yie mbuo gorngv taux maaih camv dauh mienh caux se jangx taux zinh ndaangc, o, yie zoux naaiv loi, o, yie zoux, yie maaih i norm ndau naaiv jienv mba'dauh fai i buo norm fai hnangv nor fai i norm naaiv jienv biaux taux hnangv nor deic-bung yaac deix ndau mv gaengh guangc nyungc. Zien-zien ndau, mbuo nyei hleix naaiv mba'dauh nyei jauv, mbuo jiex ziqc ndaaih wuov ndortv mi'aqv. Mv baac mbuo nyei m'nqorngv famv naaic maiv ndortv nyungc. Caux jangx jienv daaih taux ih zanc, maiv haih la'kuqv taux gorngv haaix zanc yaac se hnamv jienv gorngv yie caux se daaih zoux dauh naaiv loi. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, dongh deix jauv naaiv maiv tengx mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo yaac maiv haih nitv Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac maiv haih taaih Tin-Hungh weic zuqc mbuo taaih mbuo ganh nyei cong-mengh. Mbuo yaac maiv haih taaih Tin-Hungh weic zuqc mbuo taaih mbuo ganh gorngv zinh ndaangc mbuo maaih mengh maaih hoc nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac mbuo yaac mv nangc oix zipv yaac maiv oix muangx aqv. Mv baac mbuo muangx taux mbuo ganh dongh naaic loz nyei jiex daaih nyei jauv, hnoi-hnoi njaaux jienv mbuo ganh hnangv, mbuo mv oix muangx wuov ndaangc njaaux nyei waac, mv baac mbuo aengx muangx taux zinh ndaangc njaaux nyei jiex daaih nyei jauv hnangv. Hnangv nor cingx daaih I^saa^yaa ninh gorngv mbuo mv jangx taux loz-sic, loz-hnyangx nyei jauv, jiex daaih nyei sic. Mbuo mv jangx taux mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mienh muoz-doic, naaiv ninh gorngv taux maiv zeiz zorqv loz nyei jauv daaih nzamc jienv maiv dingh liouh fai maiv guangc. Ninh gorngv mbuo mv duqv zorqv loz nyei jauv daaih nzamc jienv dingh liouh. Maaih deix mbuo nzamc oc, mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo jangx loz nyei jauv naaiv, jiex daaih naaiv, zinh ndaangc yie duqv longx nyei haaix nyungc, yie hnangv nor henv nyei maaih haaix nyungc banh zeic, caux haaix dauh ndongc haaix longx fai? Mbuo hnamv taux longx nyei jauv se longx nyei, mv baac maaih deix mbuo kungx hnamv taux waaic nyei jauv nyungc. O, zinh ndaangc haaix dauh fai hnangv nor zoux bun yie mun fai? Yie ih zanc oix zuqc hnangv nor zoux fai? Dongh mv deix naaiv maiv longx bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv maaih deix mbuo jangx taux mienh zoux doqc mbuo. Wuov zanc ninh mbuo zoux doqc mbuo, mbuo zuqc nyiemc ndongc haaix faix yaac maiv haih duqv zipv longx nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv zoux doqc mbuo. Dongh mv deix jauv se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo aengx ndortv ndongc zinh ndaangc wuov zanc mbuo ndortv norm ziangh hoc. Liuz nor mbuo mv zeiz jangx deix mbuo mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv maiv zeiz jangx loz-dorngx, loz-laengz nyei jauv. Ninh gorngv mbuo duqv siang nyei jiex daaih, mbuo gan siang nyei jauv, muangx siang nyei. Ninh gorngv mbuo nyei loz nyei fiem-fingx yaac maiv laengz guangc. Hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo sienx Yesu mv baac mbuo nyei loz fiem-fingx naaic mbuo guangc. Yie ganh yaac aqc duqv guangc nyei. Mbuo fiem-fingx, mbuo nyei fiem-fingx se dongh mbuo daic daaih, mbuo nyei fiem-fingx se yiem mbuo cuotv seix daaih, cuotv daaih. Mv baac mbuo guangc deix nyei, mv baac guangc maiv haih nzengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo loz jangx taux mbuo nyei loz-jauv naaic weic zuqc mbuo nyei fiem-fingx daaih hnangv naaic. Liuz gorngv taux loz-fiem-fingx, naaiv deic-bung nyei janx nyei fiem-fingx ganh nyungc. Mv baac mbuo nyei fiem-fingx naaiv yie buatc maiv haih tiuv ndongc haaix, mv baac mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien mbuo zuqc tiuv nyei. Mbuo fiem-fingx hnangv nor, se gorngv yie zoux dorngc dauh mienh naaiv nyungc, liuz nor lorh naaiv yie zuqc mingh nyiemc dorngc bun ninh. Nyiemc dorngc bun ninh liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh yaac guangc nyei zuiz haeqv. Yie yaac zuqc hiuv duqv gorngv yie dorngc mi'aqv. Yie yaac hneiv nyei. Mbuo mv fingx mienh naaiv mv nangc hnangv nor. Mv gunv yie nyiemc mbu'ziex nzunc ninh yaac mv guangc bun yie naaic. Yie nyiemc liuz ninh yaac jangx hnangv loz, nyiemc mbu'ziex nzunc ninh yaac daaih hnangv wuov nyungc. Mbuo maaih nyungc fiem-fingx. Se gorngv yie zoux dorngc ninh liuz, yie mingh mbuox ninh mbu'ziex nzunc ninh yaac leih mv go fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo mienh maaih nyungc fiem-fingx nyei, mienh muoz-doic, mbuo tiuv deix fiem-fingx gan Tin-Hungh nyei fiem-fingx, loz-fiem-fingx nyei, maiv hnangv naaic. Oc, ninh gorngv mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Gaa^laa^die Sou oc, mbuo mienh muoz-doic mangc Gaa^laa^die Sou da'nyeic zaang. Mbuo buatc 20 yiemc, yiemc Ging-Sou mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux Gaa^laa^die Sou mbuo buatc yiem 20 yiemc wuov ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie aqv. Se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh jienv ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie nyei sienx Yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Baulo ninh hnangv nor gorngv, loz nyei loz-maengc naaiv, loz-maengc ziangh mbuo ganh nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh nyei mbuo yungz mbuo naaic, mbuo daix jienv domh mienh nyei fiem-fingx, daix jienv mbuo zinh ndaangc ong-taaix ziex doic nyei fiem-fingx hnangv nor daaih aqv. Liuz, Baulo ninh gorngv taux, ih zanc yie ziangh norm ziangh fiem-fingx maiv zeiz loz aqv. Yie ziangh norm fiem-fingx naaiv ih zanc nyei, weic zuqc ninh gorngv taux yie naaiv, ninh gorngv, weic zuqc ninh gorngv hnangv nor, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc, mienh muoz-doic. Dongh ih zanc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, dongh mv deix naaiv mbuo daix nyei nor, maiv zeiz hnangv zinh ndaangc aqv, ganh nyungc mi'aqv, weic zuqc mbuo caux Yesu ziangh. Mienh muoz-doic, naaiv longx nyei bun taux mbuo, mbuo Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Yesu hnangv haaix nor yiem, mbuo yaac hnangv wuov nor yiem. Hnangv nor cingx daaih tengx mbuo oc, haih duqv longx. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh, maaih hnoi maaih dauh mienh gaengh nangc lauh jiex daaih, ninh gorngv taux, se gorngv mbuo za'gengh hnangv Ziouv Yesu nor ziangh, mbuo fiem-fingx gengh hnangv Yesu nzengc. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic hnangv Yesu nzengc, mbuo buatc Yesu mv butv baengc. Ninh gorngv taux, ninh buatc Yesu yiem naaiv 30 lengh hnyangx mv butv baengc, mv buatc jiex Yesu butv baengc. Hnamv daaih nor, se gengh zien ziangh Yesu nyei fiem-fingx nor mv butv baengc. Ninh gorngv, yie yaac mv tengx ninh, yie yaac mv caux ninh gorngv, yie yaac mv caux ninh nzaeng fai yaac mv caux ninh gorngv taux mv joux waac, weic zuqc naaiv ninh nyei sienx fim. Zeiz nyei, ninh gorngv nyei jauv zeiz nyei, mv baac se gorngv haih benx duqv hnangv naaic se gengh longx haic nyungc. Liuz ninh gorngv, Yesu siev maengc bun mbuo, mbuo laengz siev mbuo nyei maengc bun Yesu. Yesu naaic wuov daic weic siev ninh maengc, zorqv mbuo nyei loz-maengc dorh mingh tengx mbuo ding wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv nor Yesu siev maengc nyei jauv hnangv nor, mbuo nyei loz-fiem-fingx, mbuo nyei loz-maengc, dongh mbuo hnamv nyei jauv, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei sic naaic, mbuo mv haih zoux mv horpc aqv. Aeqv, mbuo zuqc laengz bun Ziouv Yesu, laengz bun Ziouv Yesu dorh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Wuov zuqc nor mbuo benx Ziouv Yesu nyei mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, Yesu siev maengc bun mbuo, mbuo yaac laengz siev bun Ziouv Yesu. Mbuo nyei loz-maengc duqv guangc yiem Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv taux mbuo nyei loz-maengc mbuo laengz guangc bun Ziouv Yesu an wuov ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo mv zeiz loz-maengc aqv. Mbuo benx nyei siang-maengc yiem Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv taux nor mbuo mangc yiemc E^fe^so Sou, mienh muoz-doic. E^fe^so Sou mbuo buatc da'feix zaang 22 yiemc mingh taux wuov 23 yiemc yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun mbuo yiem hnangv zinh ndaangc mbuo yiem wuov nyungc maengc, loz-maengc. Ninh gorngv mbuo nyei loz-maengc ninh gorngv zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Ninh gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv yienc mbuo nyei eix benx siang daaih. Ninh gorngv, o, mbuo mienh muoz-doic, mienh muoz-doic naaiv mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax, dongh yiemc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac bun Baulo fiev daaih bun mbuo. Ninh gorngv mbuo Yesu mienh naaiv oix zuqc tiuv i nyungc. Da'yietv nyungc, tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv. Da'nyeic nyungc, tiuv mbuo sienx nyei jauv. Mbuo hnamv nyei yaac maiv doix loz aqv. Aeqv, mbuo sienx nyei yaac maiv doix loz aqv. Dongh mv deix jauv naaiv, mbuo sienx nyei, mbuo sienx ei Ziouv Yesu, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux yiem naaiv baamh gen. Mbuo mangc Ziouv Yesu zoux nyei sic yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv haih zuotc Yesu yiem tin-dorngh nyei jauv, mv baac haih mbuo haih zuotc Yesu zoux nyei sic yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu zoux nyei ziangh hoc. Mbuo yaac maiv haih buatc mingh taux tin-dorngh guoqv buatc Ziouv Yesu hnangv naaiv zoux fai? Mbuo maiv haih zuotc, mv baac mbuo haih zuotc nyei dongh wuov Ziouv Yesu yiem baamh gen zoux nyei sic naaic, mbuo zuotc mv deix. Mbuo yaac mv duqv buatc Ziouv Yesu zoux nyei sic yiem baamh gen, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo haih buatc nyei Ziouv Yesu zoux nyei sic fiev njiec Ging-Sou naaiv daaih, mbuo haih zuotc naaiv, zuotc naaiv zuqc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei jauv se hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, siang-hnyangx, ninh gorngv siang-hnyangx maiv siang. Mbuo buatc siang-hnyangx naaic, mbuo buatc siang nyei fai? Ei gaax mangc siang-hnyangx maiv maaih haaix nyungc siang. Siang-hnyangx daaih hnangv loz, daaih maaih 12 hlaax, daaih maaih 52 norm อาทิตย์. Mbuo buatc maaih haaix nyungc lengc fai siang-hnyangx? Ih ganh mv buatc maaih haaix nyungc lengc. Mv baac ih hnyangx lengc diqv dien nyei, mienh muoz-doic. Yie tov longc dien deix ziangh hoc gorngv taux henh mbienx nyei waac. Yie mbuo a'hnoi mingh jiex saauv hopv jauv jiex. Yie mbuo ba'hnyangx yie mbuo mingh เดือน 2, ndiangx-hnyangx yie mbuo mingh เดือน 4. Liuz mv fih hnangv, ndiangx-hnyangx yie mbuo mingh เดือน 4 naaic se maaih กิโล se mbiaangc. Ba'hnyangx yie mbuo mingh เดือน 2 mingh gau mv taux huaav, taux camv maengx, zuqc daaux sin daaih mingh mv tong, กิโล camv zung mingh. Ih hnyangx mingh เดือน 1 วันที่ 9, yie mbuo mingh jauv daaih mv maaih haaix nyungc. Njang nyei, mingh bungx laangc nyei, maaih deix baav nduov กิโล jauv ga'hlen hnangv. Buatc siangx hnangv naaiv, mingh taux jiex cuotv nyutc, siouv nyei maiv namx ndongc haaix, luaac hitv, namx deix dongh hmuangx hitv hnangv. Naaiv buatc siangx nyei jauv hnangv nor hnangv, naaiv diqv dien hnangv. Liuz mbuo mienh muoz-doic mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo yie naaiv mbuo mv buatc haaix nyungc taux loz-hnyangx, aengx loz deix fai, siang deix fai, mbuo mangc mv buatc. Mv baac mbuo haih buatc taux mbuo zoux nyei sic benx siang nyei jauv cuotv daaih. Ba'hnoi naaiv, mbuo jangx duqv, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih jiex dauh haiz mv deix benx jaav nyei waac fai zien nyei waac yie mv hiuv. 12 hlaax 21, Ziouv Yesu zinh ndaangc cuotv seix wuov norm hleix, lungh muonz zanc cuotv. Heuc haaix dauh oix mangc aqv, cuotv daaih mangc. Yie cuotv daaih mangc. Ndamv muonz, ndamv muonz cuotv daaih mangc buatc dorngx njang hleix camv gorngv fungc aqv. Mv duqv zien Yesu cuotv seix, gan Yesu daaih norm hleix dongh haaix nor yaac mv hiuv. Buatc fih fih lomh lomh nyei, maaih norm buatc, maaih norm buatc hlo nyei. Hnamv daaih dongh norm buatc ndaix daaih siepv nyei. Dangh longx-longx muangx gu'nguaaic lungh haic mbui nyei, muangx daaih cie ndaix. Mienh muoz-doic, yie hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh haiz mv deix jaav waac maah. Yie ganh duqv haiz liuz, yie yaac gengh cuotv mingh mangc. Yie aamx jienv wuov, yie aamx jienv nyei cell phone nyei ih zanc maaih norm. Yie aamx camv norm nyei hleix mv baac ih zanc hitv liuz norm an jienv nyei cell phone nyei. Naaiv benx jaav nyei. Mv baac yie yaac za'gengh zuqc ei jaav nyei waac mingh mangc. Mangc gaax loz-hnyangx hnangv haaix nor bieqc siang-hnyangx. Ninh mbuo gorngv taux 8 deix hnyangx cuotv nzunc. Ninh gorngv Yesu, gan wuov zanc gan Yesu daaih norm hleix 8 deix hnyangx cuotv nzunc. Ninh gorngv nzunc cuotv liuz, se gorngv mbuo aengx ziangh duqv 8 deix hnyangx naaiv duqv mangc nzunc. Naaiv yie mangc gaax yie zuov jienv dieh nzunc mangc. Se gorngv zuov duqv nyungc, se naaiv se benx hinh mbienx waac oc, mv deix naaiv jaav nyei waac. Mv baac yie muangx nyei, yie muangx jienv ninh mbuo zoux, mangc maiv baeqc haaix nor maiv dongh Yesu, wuov zanc taux Yesu cuotv seix daaih wuov norm hleix mv buatc. Naaiv benx jaav nyei waac. Liuz nor mbuo yaac mv dungx dorh mv deix jauv daaih hnamv taux oc. Liuz mbuo buatc hnangv nor oc, E^fe^so Sou ninh gorngv taux Yesu mienh oix duqv siang-hnyangx nyei wuov siang-ziangh maengc. Mbuo hnyangx maiv siang, mbu'ziex hnyangx dongh norm hnyangx, hlaax naaiv dongh norm hlaax, hnoi naaiv dongh norm hnoi, maiv haaix nyungc siang. Mv baac mbuo haih siang se mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic, mbuo nyei fiem-fingx mbuo goiv daaih benx siang nyei, mbuo cingx daaih siang, mienh muoz-doic. Mienh buatc mbuo siang, weic zuqc mbuo zoux nyei sic siang, mbuo yiem lamz nyei jauv siang, mbuo gorngv nyei waac siang, mbuo zoux nyei jauv benx siang nyei, maiv doix ba'hnyangx aqv. Weic zuqc ba'hnyangx maaih deix mbuo gorngv waac doqc, ba'hnyangx maaih deix mbuo orqc hemx mienh, maaih deix mbuo zoux sic duqv dungh duqv doqc bun mienh, mv baac ih hnyangx mbuo mv deix jauv nor mbuo mv zoux aqv, mienh muoz-doic. Liuz mbuo zoux suonc nyei oc, hnangv nor bun mienh yiem mbuo nyei ga'hlen nyei, cin-hlen nyei mienh haih buatc mbuo tiuv benx siang nyungc. Hnyangx ni, hlaax ni, hnoi ni, maiv siang, mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei oc, ninh hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo daaih hnamv taux dongh deix jiex daaih nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv camv nyei mangc gaax, hnangv nor haih siang ni, hnangv nor haih loz ni. Oc, dongh deix jauv mbuo daaih hnamv mangc gaax, hnangv nor benx siang daaih. Mbuo loz hnamv jienv deix jauv nyei, mienh muoz-doic. Liuz nor mv baac mbuo aqc duqv daaih hnamv mv mengh baeqc gorngv taux hnangv nor zoux cuotv nyungc baav siang nyei bun mienh mangc, bun mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo benx siang, siang nyei hnyouv nyungc mienh muoz-doic. Mv baac hnangv nor yaac baac, mbuo aengx daaux sin mangc yiemc I^saa^yaa Sou oc. I^saa^yaa Sou 43 wuov yiemc. Liuz nor, 43 wuov zaang oc, tov zuiz mbuo mangc gaax 19 yiemc ninh gorngv, Mangc maah! Yie oix zoux yietc nyungc siang-sic. Siang-sic ih zanc cuotv daaih aqv. Meih mbuo maiv buatc fai? Yie oix yiem deic-bung-huaang koi jauv yaac bun deic-bung haanz cuotv ndoqv oc. Ninh gorngv, I^saa^yaa fiev Tin-Hungh deix waac, ninh gorngv, mbuo maiv haih buatc siang nyei jauv. Mv baac ih hnyangx yie zoux bun mbuo mangc. Ih hnyangx yie zoux bun mbuo mangc, yie oix koi jauv yiem deic-bung-huaang nyei jauv, dongh mbuo ngorc maaih wuom nyei dorngx. Yie oix bun wuom cuotv yiem deic-bung-huaang bun mbuo buatc naaiv benx siang nyei jauv. O mbuo mienh muoz-doic, gorngv taux mv joux waac, mbuo haiz haaix nyungc buatc siang nyei yiem, zinh ndaangc maaih haaix dauh buatc jiex COVID, haiz jiex COVID nyei baengc fai? Mbuo maiv haiz jiex. Ih hnyangx kov daauh hnyangx mbuo haiz nyungc baengc siang nyei. Mv baac maaih deix mienh gorngv, O, mv nyungc mv gaengh siang oc, ih hnoi maaih nyungc aengx gauh siang deix daaih taux mbuo naaiv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor haaix nyungc benx siang benx loz, loz-baengc, siang-baengc, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh oix zoux nyungc baav siang nyei bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh Tin-Hungh. Mbuo nyei maanc hungh, hungh maanc ziouv nyei zouv, Ziouv nyungc baav siang nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo mv gaengh duqv buatc, mbuo daaih mbu'ziex hnyangx dongh nor, maiv haaix nyungc duqv siang. Mv baac mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo duqv, mbuo yaac mv jangx zuqc gorngv, O, mv deix jauv nor mbuo mv gaengh duqv jiex niaa. Mbuo mv gaengh duqv jiex deix jauv benx siang nyei niaa. Naaiv benx siang nyei, mbuo ganh mv daaih corng oc. Maaih deix mbuo duqv liuz mbuo mv daaih jangx. Mienh muoz-doic, jienv nyei mbuo duqv camv nyungc yiem Tin-Hungh nyei jauv benx siang nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh duqv wuov deix se longx, mv baac duqv nyei mienh mbuo zuqc daaih longx corng longx hnamv. Mangc gaax mbuo duqv siang nyei se haaix nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Ko^lin^to Sou da'nyeic oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou, mbuo mangc da'hmz zaang 17 yiemc, yiemc sou ninh hnangv nor gorngv taux siang fai loz nyei jauv. Ninh gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih oc. Mbuo buatc hnangv naaiv lorqc, mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo zien-zien caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaiv, dongh wuov loz deix mienh mangc mv buatc aqv. Benx siang nyei cuotv daaih. Siang nyei cuotv daaih se mv zeiz gorngv mbuo ganh dauh mienh siang, mv zeiz, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic benx siang nyei oc, ganh nyungc. Hnangv mbuo maaih camv yiemc nyei gorngv, mv baac mv oix daaih gorngv taux mv norm ziangh hoc. Mbuo ganh hiuv nyei, maaih deix mbuo ziangh hoc naaic, mbuo nyei loz-maengc, mbuo jiex daaih nyei jauv naaic, mbuo ganh zoux nyungc, mv baac bieqc norm hnyangx mbuo ganh zoux nyungc. Naaiv benx siang nyei, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei dongh mv deix jauv naaiv mbuo haih zoux siang se mv zeiz mienh mbuox mbuo zoux, mv baac mbuo ganh haih zoux nyei, zoux cuotv siang nyei sic. Mbuo mienh muoz-doic ih hnyangx, gorngv taux naaiv ih hnyangx mbuo mouz dauh mienh daaih hnamv mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc haih siang nyei zoux cuotv daaih benx longx nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Yie hnamv jienv nyei, yie hnamv jienv gorngv ih hnyangx yie zoux nyungc jauv benx siang nyei cuotv daaih, mv baac yie zoux mv gaengh cuotv, yie mv gaengh mbuox mbuo mienh muoz-doic. Mv baac yie hnamv jienv nyei, mienh muoz-doic, zuov yie zoux cuotv, yie daaih maaih maanc bun mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc jauv naaiv benx nyei siang nyei nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh mbuo maaih buonc nyei, mbuo gunv gox fai lunx, mbuo maaih buonc. Dieh hnyangx naaiv bieqc norm hnyangx aqv, yie maaih nyungc siang nyei jauv cuotv daaih weic Tin-Hungh nyungc. Weic Tin-Hungh nyei jauv, yie benx siang nyei cuotv daaih. Yie buatc mbuo mienh muoz-doic maaih camv dauh nyei, hnangv ndau wuov, yie tov zuqc mbuo camv dauh nyei, mv baac yie tov hnangv nor gorngv. Yie buatc maaih camv dauh nyei benx longx nyei, mbuo deix zungv benx longx haic nyei, siang nyei, yiem Yesu nyei nza'hmien. Mv baac ndau wuov se hnangv buatc naaiv cingx zoih youz oc, hnangv mba'hnoi gorngv taux Christmas yiem Janx-Laauv deic-bung, ninh gorngv, Yie bun, benx yie bun. Ninh zoux ziangx kang gong, nqa'haav caa deix, Aengx caa deix qiemx deix. Ninh gorngv, Naaiv yie bun zoux ziangx deix gong nzengc aqv. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv benx siang nyei bun taux mbuo mouz dauh jienv nyei. Mbuo maaih camv dauh nyei gorngv sienx mbuo nyei mbuox mv baac gorngv diqv dien naaiv. Se laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic bieqc siang mv norm siang-hnyangx, mbuo zoux nyungc baav siang nyei, longx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz mbuo maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo. Ninh gorngv oix zuqc la'kuqv taux loz-hnyangx dongh zoux bun mbuo ndortv jienv njiec nyei sic. Mienh muoz-doic, mbuo ndortv jienv njiec, dongh wuov loz-hnyangx maaih haaix nyungc mbuo hnamv daaih, dongh mv tengx mbuo henv, mv baac hnamv daaih bun mbuo ndortv jienv njiec nyungc, mbuo zuqc la'kuqv nqoi. Ninh gorngv hnyangx maiv haih siang, mv baac mbuo nyei hnyouv zoux nyei sic haih siang nyei, mienh muoz-doic. Liuz da'faam joux ninh gorngv bieqc siang-hnyangx Tin-Hungh ceix siang-fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv jienv mangc gaax, haaix nyungc benx siang-hnyangx mbuo duqv zipv siang-fuqv nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux diqv dien oc. O yie mbuo cien oix longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun meih Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Se Ging-Sou se benx meih Ziouv caux yie mbuo gorngv waac. Yie mbuo doqc se meih Ziouv mbuox yie mbuo nyei waac se yiem meih Ziouv Ging-Sou. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih dorh yie mbuo bieqc siang-hnyangx. Maaih ziex nyungc yie mbuo maiv haih zoux mv cuotv siang nyei jauv, yie ziouc buon yie mbuo hnamv, mv baac yie mbuo maiv haih zoux mv cuotv aqv. Tov meih Ziouv Yesu bun Singx Lingh yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih zoux cuotv siang nyei longx nyei sic yiem meih Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, fungx deix jiu-baang doic an meih Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Tov meih Ziouv ziux goux yaac ceix fuqv bun deix jiu-baang doic, bun ninh mbuo duqv siang-fiem-fingx, siang-nyungc zeiv, siang-fuqv dongh meih Ziouv Tin-Hungh oix ceix bun yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh goux jienv norm deic-bung, mv duqv bun maaih haaix nyungc la'nyauv taux, mv baac nyungc-nyungc bun baengh orn nyei jiex. Laengz zingh oc. Ceix fuqv bun deix jiu-baang doic bun baengc nyei haih longx, yaac mv maaih gong zoux deix haih maaih gong zoux, bun hungh jaa maaih korv-lienh baeqc fingx. Laengz zingh maanc sic Ziouv Yesu hingh jiex dorh ziec deix Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.